أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله تبارك وتعالى وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وجاهد بجهاده إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayadan pamkasan gyang kai oras tano na so dia kan rekano di kasalan salama san ko mga rump na iyo sa pangnintano si iku Allah aso katanos o kalilintad kapipya ginawa na pikimbagian yan draktano sa gyang kai dunya na ayamala na si iko kapakataling umatano sa alungan mori. Go pangnintano pon si iko kadnan tano makalimuon ibgay niyan draktano so kapakambarakatan yan si iko lamba ang mga umortano sa papagumanumanan no Allah na taguan yan sa limo na sindaw kabarakat so lamba umortano na sita no mosar ko simbatano si iku Allah nago sita no mosar ko ditano di ka hidma ka serbisyo si iku agamatano agama Islam sa pangnintano si iku Allah si itano den kakayasi si itano din putos sa gyang kai mga galbak tano pantag kulitano di ka serbisyo si iku agama tano agama Islam. So pangnintano pan si iku Allah gyang kai ay isang gaytano may to oras tano na balwi na iyo Allah pad ko mga oras tano kabulawanan na mapday ko mga amal tano mga pipya ipakapned o timbangan yan sa alungan mori nago subkasagab tano si may to andawan si iku agama tano agama Islam na pakambarakatan raktano Allah na minggulalan tano si iko kapagintaw tano sa gyang kaedunya na ayamala na pikimbagian raktano Allah so kala akalbihan balasyan si iko kapagintaw tano sa alungan amori. Mga pagariakan papamakinag sa Masay Mantuaya na gidan so kalalayaman niyo oras tano weekly program umand na iosbo makasisalinggan nata ko mga moryataw niyo si isa Marawi City Division so mga aisal mudarisin sa kapaguluanir kami agyang kuto kakakan kababayanakan pangninta ko Allah baden na papakaldo Allah so umoryan nago bondin na magumarag agyang kuto ay pambagayron Allah akalam nang na pakaslang niyan mambuo sa maliwanag so mga moryatonian ganyan sa kabarakat so pamilya niyan da sa lakaw sa agyang kuto kakakan mababaloy koordinatorami si Okti Ma'am Zanayna ki Sabarat. Oktiakan salam san rakaden. Giyang kai oras tano na muna din so katawin yuron ayadan pambagantano sa usayan na so kasabutatano ko katanos na kapya o agamatano agama Islam agama ko inuka ginawa ko anda ka ipatekas tanoron ginawa tano ay taman di tano diking gulalanan ko simbatano si iku Allah ay taman panisa kay tano si iku di tano diki panulonan si iku agama tano agama Islam. Sa gyang kay may pos dua kapito gawi na ayaw to abigan tano sa usayan na gyang kuto alwakto huwal haya. Ayamana na so oras na gyutudan so kawiyaguyag o Muslim alwakto huwa hayatul Muslim. Miyaw si tano agyang kuto akal ikipantag gyang kuto oras si iko kapapagintaw tano sa gyang kai adunya masabot tano so kalayan iarga na gusto kalayan ikipantag
Kakagyagyan kaya katatagutan no sa gyang kaya dunia na si ita no panggalbaka, si ita no pasiruga, nagu si ita no iprubang, suprago ng tano sa alungan amori, na si ita no pangumbaali so kabulusan tano si iko kapakatalingo matano sa alungan amori. Namya sabot tano sa gyang kai mi pos amya kadwa kapito gawi so kiyab gitano sa usayan si iko kapakalbi agyang kuto akasa sa gadr ka agyang kuto oras ka ipoon sa isa ka seconds, isa ka minutos, isa ka oras tanday o mababas alungan na tanday oragunan akapapagintong ka sa gyang kaya dunia na bigantano sa liwanagan na bigantano sa usayan so kay importante niyan si iku manusia kakagya mas oliyaton ipagisir ka sa hadapan si iku Allah agyang kai inibgair ka o Allah umur ka ko kaya pagintong ka sa agyang kai adunya. Si itano bieloy mulimpusan agyang kuto katerutano sa agyang kuto alalayon so kapapang nitano si iku Allah. Si iku mga pang nitano kining doon raktano ron o kadnan tano alalayon so kapapang niya tano ron o Rabbana atina min ladunka rahma wa hayy lana min amrina rashada. Pang nintano si iku Allah ibgay niyan raktano italinguman niyan raktano puundan si iku kadnan tano agyang kutuan limo na gusto gagaw niyan raktano. Kaisa kaden amya guntong, na isa kaden pakas lang sa maliwanag, amay ko ibagay ka Allah agyang kuto alimu yan. Na papangninta no pan si iku Allah, ibagay niyan draktano, agyang kuto akatanor o mga btadtano sa ibagay niyan draktano so kapi at turuan. Kamay ko ibagay raktano Allah so kapi ako turuan, ko kapapagintaw tanong sa gyang kai adunya na so tigiran amandan aka sisindawa na so kapapagintaw ka da asagadra ka mga awid akal ami pandamar ka da asagadra kasan kariribugar obtad ka kakagi inibagayar ka o Allah agyang kuto atitu amapi aturuan akagdam ka si ko kapagintaw ka sa gyang kai adunya. Na ininda ora kata naman po Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agyang kuto lalayon sudita noron di kipangnin. Lalayon sudita noron di kinduaan. Allahumma hdini wasaddidni. Ya Allah naturo akong ka. Ya Allah nang guna na akong ka. Kakagigyang kuto aka. Kibgandar ka o Allah ko guna na o agusot turuan na gyuto den. Kapya o kapag kita di o kapagintong ka sa gyang kaya dunia. Allahumma hdini wasaddidni. Allahumma inni as'alukal huda wassadad. Papangnin ka si iku Allah ibagay niyan rakas turuan. Papangnin ka si iku Allah ang guna naong kanyan ang kakagyag yuto ikapya kapaka panggalbag ka sa gyang kai adunya. Naso Allah kadnan tanu ama kalimuon. Na mialwi din si kukuran kukya pakarayagan yanon. Kukya teruan yanon. Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Padsama na amadadalam sa gyang kanan akatero ukad ng tanu amakalimuon. Naso Allah na inibgay niyang kukalangulangwan o shay. So pantag ay iniyadan yanon. Uriyan niyan, nabigan niyan sa turuan, nagubigan no Allah sa gunanao. Sa den sa ina din no Allah sa gyang kai alyaw alangit agugyang kai kadadalman raktano. Nasukyad no Allah nasu iniyad niya nun, na inibigay niya nun. Ayak ka rin na ibarat agyang kai akiad no Allah sa iku kagagawi na inoy na din Allah agyang kai akagagawi amalibutang ang kaaya sabab aki adno no Allah nagyang kuto akyataguan niya nun sa gyang kuto akagagawi kaan makaranak naguan makadeka sa mga orip niyan si ko kaya duka wikiran kaya apo sakiran adukaw sa isa gyang kuto akadawn daw na ina din mambuo Allah sukadawn daw at tiyaguyan nun sukaliwanag kaya mambuas sabab aki adnar wallah
Ko inibgay niya nung kukiadnaon na biyaloy niyan sukadon daw amaliwanag. Karupa buntal nagyuto ipususukat o mga tao. Karon dumadait agyang kuto akiadnaon ukad nan tano ang makalimuon. Na urian yan, na usiitan o pamanggili nga kasiitan o itakas, ko kiyabaloy tano ang mga urip no Allah a inadinian sa mga bai, na inadinian sa mga dato, na ilayan yuman. So mga dato, nasiran na mga tatagas, kakagisiran ikasasangkutan, nasiran ikapapatutan ko kapambabanog sa riski ipagpariransan ko pamilyeran. Na iyakap kileta noron na so mga dato, na iyatabiatiran na mga tatagas siran, kakagya wajib kiran, nagunisisita kiran din, so kapambabanogiran sa mga riski kiran o Allah. Hagyuti ba saon o mga lokastano, inumamas sumama kamamas sa lalakawan, kapambanog o di na pasukat sa wiyagan sa ginawa. Na sumambo sa mga bai, na ayatabi at tano na mga lalamak tano. Kaya dumadait ako kiadnar katano o kadnan tano ang makalimuon na mga babay tano ang mga lamak kaino tano bituan sa babay kababay sa babalayan o ino babay sa babay kababay sa babalayan saka masuliya ya ukhti inti masuliyatun ang baiti zawjik na saka masuliya saka ya dumadait ko kiadnar kaabai na saka masuliya pagisian sakay maatindira ko solid awalay o bala ka ko tapar. Manta din apo pagilayin sa ikob tadtano na umakim panganan, umaalinanan asubabay nas kanyan imatagas, na sumama na sa kanyan imalamak, na miya klid agyang kuto tabiat kiadnar tano ukad nan tano makalimuon. Bana sa tano ang mga bai na minsan mabibisita no, kaya ibaratian na so mga teacher, ay ibaratian na so di magupisina, ay ibaratian na so mga pagiriakan imanto mga isal modarisin na kapakay terontano before sibin pa na sipong ko din yung kapagla city na lumalakaw tano kasung tano kung mga eskwilaan at pumangdoan tano o gaid na ubang kabadan na pakalilipati so atas tanggungan ka ko darudupa ka atas tanggungan ka san ko mga pamilyang ka mga harmonik ka mga ikaritan ka sabab sa miya sabot tano padainin da orak tano nagyang ko to kapapag niya tano ko turuan akapya akita di ukapapagintaw tano sa gyang kaya dunia na ginan mambu imbagan tano sa may tuausayan inubaadan akasabapan sagyang kuto kapapang niyang kasi ko Allah sagyang kuto at turuan badi piyasa din no Allah asulang langon asyay inadniyan na pinda ito no Allah so dumada iton ako kiad na niyan na oryan niyan na turo Allah na baadembas akasabapan sagyang kuto at turuan na pelakban rakaw Allah ay maana na kadagyang kuto ibubagay niyan raka at turuan. Na giyang kai pagusin tano na si tano ini makapanggulalan sa giyang kai katiro isa ko mga ulama sa Ahl Sunnah wal Jamaa aso Saqiq ibn Ibrahim. Kala Saqiq ibn Ibrahim ogli ka babu tawfiq anil khalq min sittati asyain. Kalakban atigyan so pamintuan o tawfiq. Maana, nagyang ko ta inibgay ka o Allah so turuan. Inibgay niyan ka sugunan na o. Na tiyawfikang kanyan, nakaya inilaham yan ka, apanggulaulaan ka, na sukapya kita di o simbang ka si iku Allah. Sukapya, buntal o kapapagintaw ka sa gyang kaya dunya, na oryan yan, na adn ang mga siyay agkabaloy, agyang kuto at tawfikar ka o Allah, na kaklosan ka, kada kagigyan kai kisabab sa gyang kai namkaklasi, magantano sa liwanagan, nagumagantano sa usayan, ko diyang kagatan ron. Paganay sa gyang kuto akatero
o Shaqiq ibn Ibrahim sa agyang kuto ka klusir tano kelakaban tano so pamintuan agyang kuto atofik wallah si iku mga kadanian na paganayron at igi Shaqiq na istighaluhum bin ni'mati an syukriha. Ayamana na so mga uripno Allah na siisiran bo miapuntaryo, siisiran bo sa giyang kuto ayapan na maraniran, ayapan na naguntamaniran, na giyang kuto limukiran no Allah, na urian o kinibgang kiran, sa giyang kuto alimu Allah, na dasiran panalamat, na gudasiran panginsukor, si ikukad ng tano ang makalimon. Ayamana na isa akaklusir ka, isa akakeder ka agyang kanan aturuan inibgir ka Allah. Na agyang kuta kinibgan yan raka sa agyang kutwa inilimu yan raka na daka panalamat si ikukadnan ka amakalimuon. Na isa mi panalamat o manusia sa agyang kai kya pakasimbong yan sa agyang kai dunia na pagampaganayron. Amiya kalala, ami penalamat kas iku Allah, na miya kaguna na uka sa giyang kaya dunia, ayakyang buatan ka ang mga loks ka na Muslim. Ifsebutiran, so 2 kalimatus syahada. Ayakyang buatan ka ang mga loks ka na mga Muslim. Ikadua, akyang buatan ka, akya pagingdan ka na darpa Muslim. Ikatlo, amya kalala ami penalamat kas ikukadnan ka amakalimuon na ayakyang buatan ka agamang ka na so agamang ka agama Islam. Ay dapat ka o ayaki adnar ka o Allah na sa iku mga masa asrul jahili. Ay dapat ka o ayaki adnan ka o Allah na ayakyang buatan ka ingad ka na si iku ingad akak Kristiyani. Si iku ingad ang mga mga binasa o mga kaderwakaan ang mga ingad. Ay dapat ka o ayakyang buatan ka ang mga loks ka na mga Yahudi. Ayakyang buatan ka ang mga loks ka na mga Kristiyan. Na ayakyang buatan ka ang mga loks ka na Kristiyan na ke-Kristiyan ka mambo. Na ayakyang buatan ka ang mga loks ka na mga Yahudi na ke-Yahudi ka. So ayataral bisi kurip no Allah. Nasabot niyan, agyang ko ta kapakapanalamat si iku Allah. Kadnang ko na idnad na kong ka. Ayadin, aki aguna na wanakan na so kababaluyakan at tarotop a Muslim. Ka mga loksakan na Muslim. Naingad akampan, naingad a Muslim. Nayapan agamakan na so agamang ka agama Islam. Naginan. Sebutan tanus, ukit akapakapanalamat si iku Allah. Kaya kabasaw Allah, ami aluin yan sa Quran. La in syakartum la azidannakum. Upamanaging ko ta inilimur ka Allah na manalamat ka sa ikukadnan ka amakalimuon na disumala na mapurg ka nagupagumanumanan yan ka agyang ko to akalaam nang ay nibigay yan ka kagimya so aka agyang ko to akapakapanalamat sa ikukadnan tano amakalimuon amasaling gagaw. So atigyan so kapanalamat si iku Allah na ginan atigyan na maksusun ay mana na mapapanto sumanusiya na ta'atun maksusatun yuqaddimuha al-insanu lillahi azza wa jal. Kapangungunutanan ang mapapanto ay ang magantano sa panalamat na sukad ng tano ang makalimuon ang masaling gagaw. Kakaya ka ketunan ka, si ikusungan ka, na ukatawan ka, supunan ka. Ang isa kiatiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sa tao akaipian, sa tao aknalian, aginawan yan, na kaipian, naguknalian, mambo, suki papantag niyan kumyadanon. Nagyutoy rupa kapakapanalamat si ikukadnan ka amakalimuon. Natabi ako bumanan nabiyaan, na inutan maya po pumagusaya, kaantan makaswa manalamat si ikukad ng tano. Si iku kiya pakasimbungan yan tano sa giyang kaya dunia, isa ka apyakat taya yan, isa ka abigan yan sa karama, sa kasakaw na kalaam ng si iku inadin yan sa giyang kaya liyaw ulupa. Naswatigian so kapanalamat, na wahwa syarikus sabru fil fadli wal qarama wa qarinuhu fis sarafi wal manzil. Ayamana na swatiyan so kapakapanalamat
na kisar ta akaun agyang kutwa kasebar na kisar tangkaun so pangkatan sa agyang kuta kinibgan rakaw no Allah kakaya sebutan ka sa agyang kaya kapagintaw sa kaya dunia na marayag so karina ay nadino Allah so kapipiya ginawa na inipantagyan noon so kararata ginawa na inadinian so maliwanag na piyantagyan ang malibutang. Lianna al-Islamu nispuhu as-sabr. Lianna al-Islamu nispuhu as-syukr wa nispuhu as-sabr. So agamatan no agama Islam na sumidyaon so midyaw na ka panalamat si iku Allah. Na sutaro to pian mambu ay kami dia nagyuto so kasabar nagyuto so kapantang si iku kadnan tano ama kalimon. Kailangan na masabot tano asukap sabar ka sukap ka panalamat ka si iku Allah na oryan yan na ad nakapakapsibar ka si iku kadnan tano ama kalimon. Kainom yatiro Rasul sallallahu alaihi wasallam apya ka mamasatigyan subtad umu'min. Nada akatuunan nun inunta suti tutitudan ama paparatian si iku Allah. Mu'min na epman apitir Rasul sallallahu alaihi wasallam na sutitudan akapapadatian si iku paratia si iku Allah napakamasauto si iku maurip no Allah kakagiagyang ko taurip no Allah atitus kanyan mapaparatian si iku kadnan tano na igirati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam as kanyan na inibugayro no Allah nagyang kuto ang mga kamapian na manalamat si iku Allah. Naway bugayro no Allah na emisugaton nagyang kuto ang mga murala mga tiyuba na pentang si iku kadnan tano ang makalimon. Ginan irupa abuntal si iku kapapagintaw tano sa giyang kaedunya masasabot ka aden a climate amayaw na aden man a climate amatanggaw aden asisan raka so kaluag abatad na aden man apakataling maabtad na masimpit raka agyang kuto kasasagad a kapapagintaw ka naginan sumuumin asasabot niyan so kadaw amaliwanag nasasabot niyan so kagagawi amalibutang na miyapat raka so kapakapanalamat si iku Allah nagumiyapat tutra ka agyang kuto akapakasibar ka kukadnan ka makalimuon. Nasudan sukadnan tano masaling gagaw mialuiron kukialoy ninon sa Quran kukiatiruan ninon inna fi dhalika laayatin likulli sabarin syakur. Ba't sa madadalam sa agyang kuto akatiru Allah na mataan na adin man atigu Allah tataguon yan roo ang mga karina na mga tanda san ko mga tao asiran na sabarin ay maana na masabar agus kanyan na tanda aman na nalamat si iku Allah. Bapian to na unundan imya kasagad ko kapapagintaong ka sa gyang kay adunia na mananalamat ka si iku Allah. Bapian to na unundan erupa akya pakasagad o kapapagintaong ka sa gyang kay adunia na mangingin sukor ka na pasibar ka na pupantang ka si iku kadnan tano ang makalimuon. Kayno kakagi o di ka makaswa sabar na ugudi ka makaswapan tang si iku kadnan tano ang makalimuon na so inibugay niyan rakaalimo na kabaluyuto pakaalang si iku kimbagan rakaw Allah ku kapi at turuan nagukapya akapapagintaw sa gyang kaya dunya na ayamala na so kapakas lang tano sa maliwanag sa alungan amori. Kanabaso sa bagi ko sa baad miyakon basa na badin mataumantang ko kapurag upangkatan na di mataog kibat ko kasebar akapantang. Adin ang mga tawa ay bu ipakapipya ginawairan na igirasisang kiran sulim o Allah. Ugaid na umakataling umasukargan abatad na disiran matao sebar na disiran matao pantang si ikukad ng tano ang makalimuon. Nagyang kanan akapakapanalamat si iku Allah na sa nagkakilala tanda aparatiyang ka si ikukad ng tano ang makalimuon ka ikakumplito paratiya tano si iku Allah.
Aden imbagay tanoron mga ito kilang tano mga tutol kesaton jamilaton pasing ang tano sa mga tutol kakagi admambo ko mga pagaritano okay katong ko adin ko mga pagariakan papamakinag kanoy manto na isa okay miyatiro irakan ipapakapia ginawa niyo na igirada taroto amigay tano sa mga tutulan kakagi adin mambo pagkatoon aya pagkababayaan yan nagyang kutuwa mga tutul iptelik tano sa gyang kai aditano di ipamagusain gyang kai tutul na santano kasabot sa gyang kuto akapakapanalamat si iku Allah naron tanurumpan na kasabara so kapakapantang si iku kadnan tano makalimaon dahala Imran ibn Qahtan yawman ala imraatihi sumyulad agyang kai mama sa agyang kuto adarudo pa iyan maana na si Imran ban Hattan na sumyulad si ko balaiyang ko tapar na kagyang kai si Imran ban Hattan na sa kanyan so kararatan adato maripapag mama aya maana na aya para tubuan yan na kararatan adato ago sa kanyan na maripapag mama otos kanuden matauron makataros anto na iptiron na kararatan adato ago maripapag mama so kaya pakasuldiang ko balayang ko tapar wakanat imraatuhu hasna na kagiso balayang ko tapar na sutigtano at titudan na kumataid ako pitemanan mataid na si ko kapagilan yang ki darudo pa iyan falamma nadara ilayha izadat fi aynihi so tigtano uman yanum pakatugatakan kapag ileniyang kubalayang ko tapar na papagumarag so kataid agyang ko to adarudo pa iyan ay maana na so tigtano di din pakapira ka sa kaileniyang kikaruman yan sa agyang ko to kataid yan falam yatamallak ay yadiman nazaru ilayha so tigtanwa din yan ng kagagauban yan babaan so pangilaylay niyan sa kailay niyang kubalayang kutapar sabab sagyang kuto akataidian na ayam yatiro agyang kuto abai sa kailay niyan ako darudo pa yan sagyang kuto masuswayan masa ano ka na inisi yan nun anto na imasisarog ka na anto na imang gulaw lang ka na ayam yatiro agyang kutwa mama as Imran natigin alhamdulillah makapunalamat ako dun si ikukad na nakan amakalimuon kasabnar apinikimbagi ang kanyan rakan apitiman ang kaabai amataid ko mataid Masya Allah fakalat lahu na anto na imiyatiroon agyang kutwa balaiyan kutapar na hayderudo pa akan napapanutulan akan raka fa inni wa iyyaka fil jannah namatan at tigen asakan nagusaka na mapambagian taso kasurgaan Allah mapambagian taso kasurgaan Allah na ayam yatiru agyang ko to mamakasan na inong kaketukawi sakta na mapambagian taso kasurgaan na ayam yatiru agyang ko to bai na mataan at tigen aska na inibigay ka Allah apa mamagayan yan raka na sakan amat taid abai na pasyakarta na miya nalamat ka si iku Allah nasusak nung manatiyan na ineksamin ako Allah ka ineksamin kanyan rakan kararatan adato amaripapag amama na misibarako si iku kadnanakan fasabarto misibarako si iku Allah na miyabaluy ka mananalamat na miyabaluy ako mambo amasabar na sukya pakapanalamat ka agusakan na misibarako fil jannah na mapambagian ta pakasulad ta si iku surga o kadnanta amakalimuon ayamana na ayam ya sabut tano kurupa abuntal akapapagintaw tano sa gyang kay dunia na makapapantag dan so kapanalamat na gumaka
sebar ka si ikukadnan ka makalimuon. Kena ayabo ka pakapipya ginawang ka na usisan ka sulim o Allah na umakataling umarka agyang kuto ang mga raragan abtad na di ka makapsebar na di ka makapumpantang si ikukadnan tano ang makalimuon. Ayamaana naginan iisa papaganadan o mapaparatian si iku Allah matao ka sebar na matao ka pantang na matao ka manalamat sang ko mga limor ka ukadnan ka kagyuto isa patata aso inibgir ka o Allah at turuan so kaayo ninyan ka kumapiakip kita di uka pagintaw kasagyang ka dunia na dinyan ka klusan nagudir ka kadagyang ko to akapi at turuan nagukapi agunanaon. Swatigyan so kapanalamat na ayabun talian na upama na antaunon imataw asiran na mananalamatan sa iku Allah na kamalul iman so tigtano so kapanalamat na tandaanan sa kumplito so parati uripno Allah wadalilun ala safai nafsi nago karinanan sa linang so manusya so kipapantag niyan si ikukadnan tano makalimuon wa burhanun ala quwwatil yakin na papataanan sa giyang kuto akala kailot agyang kutwa sarig ka si iku Allah wa tamamu tawfiq na guginampan itarotop ika kumplito akimbagan rakaw Allah kumapi at turuan akita di ukap pagintong kasagyang kaya dunya na ayamala mapasirog ka na mapanggalbak ka nagyang kuta simbang ka si iku Allah ay ikababayayan raka. Inutano pinalamat si iku Allah inutan ron na papakadakla agyang kuta ka papanalamat tano. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ala bini'amatihi tatimus salihat. Kapira-pira. Tabi ako bumananabiyaan. Si iko sabagi iko sabad. Okay, tigilan adin yan. Di isasawitan yan. So, limuno Allah na bupiaso ka pakagironin. Alhamdulillah. Makapanalamat si iko kadnanin ang makalimuon. Na din yan panuto ka paturapisan. Sa din sa kalay nibgir ka Allah alimu. Nakala ka pakapanalamat ka si iku Allah. Kala kiriskir ka Allah. Nakala ka pakapanalamat ka si iku Allah. Kala ka pakapanggastong ka si iku tamo ka inibgir ka Allah. Kagyuto ikarina na gyuto ipapata amat o ka manalamat si iku Allah agyang ko ta iniriskin yan ka akala at tamo ka na kala apagpar kala riski na makapanggasto kaon sa lalan si iku Allah katawan ka sa mga tao asakatar ka sa agyang ko to inibgir ka Allah akala tamo ngaginan imanga karina sa kapakapanalamat si iku Allah. Makapunalamat ka si Imam Buko Allah ka piyakap mumuriataw kanyan. Bigang kanyan sa mga muriataw amya kadakdakal. Nataks na kaman sa giyang kuta mga tao. Aramig bugumyan at sa giyang kaedunia. Ad na bula iyang kutapar na din riski wala sa mga wata naska na miyaka din ay nibugir ka Allah ang mga muriataw na limo iyan rakanan na anto na iukit akapakapanalamat ka si iku Allah kukiya pakadakdaklan yan raka kumamuriataw ka na mapasinanad kasiran mapambiat kasiran si iku paratiran si iku Allah mi papangdaong kakiran agyang kuto akapi aparangay mi papangdaong kakiran agyang kuto akapi asimba si iku Allah maana na katuunayran si iku kadnaniran katuunayran ko kamapianiran sa giyang kaidunya na ayamala na so kapakas lang iran sa maliwan nagsalungan amori. Kanabaso sa bagi iko sa baad ko datar okyateroon Dr. Yusuf Kardawi so atigyan sa mga ina agus sa mga ama na ayapan na naman na maraniran na anton ikapakakuha sa certificate anto na ikapakakuha sa shahada diploma agyang kutwa watairan upama na suwata ka na miya kakuha sa miya kalala ilmo o gaid na diran ipagawid akal ubas sa mga watairan na masina na diran na mambiatiran si iku simba si iku kadnan tano ang makalimuon ay maana na ayabo arap ka kumawata ka na makakuha sa ilmo o gaid na lilipatan ka so simban yan si iku Allah din ka mapambiat na din ka mapasinan si iku kapakala o paratiyan yan si iku kadnan tano ang makalimuon. Na yuto, iisa ka pa kapanalamat si iku Allah,
Aso ka pakadakdak la amurya taong ka na mambiat kasiran. Kakagilimur ka Allah na mambiat kasiran na maperagun ka sukapiran sa giyang kaedunya na ayamala na maperagun ka aso mga galbakiran mga pipiyas iku kapakatalinguman ka sa alungan amuri. So atigyan so kapanalamat na inutano itigna sa ginawa tano kamiptaho saadatul insan kagunsian ka agyang kuta ka paguntong ka sa agyang kaedunya na ayamala na so kapapagintaw tano kakaedan tano sa alungan amori. Asyukro miptaho saadatul insan kigunsi ka ko kapaguntong ka kapaguntong umanusya. Supnatigyan so kapanalamat si ko Allah na sababu ziyadatun ni'mah kasababan sa pagumargar ka agyang kuta limur kaw Allah katatapar ka agyang kuta inibigay niyan raka amnang kakagim yaso aka agyang kuta kapapanalamat ka sa ikukad ng tanong amakalimon. Supnatigyan so kapanalamat na inutano di pandaray nunan harisul aminun alad dawamiha na tatap ayang kagurdiya sa agyang kuta limo inibigay kaukad ng kamakalimuon. Pedumpan na sa natigyan kapurag wa min aqwa rawabit allati turabbitul insanu billahi azza wa jal. Kabulois kanyan amaylot ikat ayamana na mala a relasyon nyo mala akapaka kakampata ka agusukad nan ka amakalimuon amay kuska na to ka auripang ka amananalamat si ikukad nan tano masaling gagaw. Panaeden ladiwan tano si iku kapanalamat na sudenso Pangulo tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka isa miya panutul na gulbi kanurumbo pan matao na skanyan na si iku dinyan di ka panambayang si iku mga natnaw kagagawi na katon tano so kalendo nago katay kipatin ganon o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa taman sa miyatiroon o balayang kutapar aso Aisha bint Abi Bakr Siddiq pamana inong kay ni di siruga agyang kai mati agyang kuta din hindi ka pakapanambayang si iku Allah miyaka pamasutik tano na isa na pananabaden so pal o Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayabo miyatiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na baakan din baloya ginawakan uri panu Allah aman na nalamat. Ay maananda. Diyan ko to dinindi ka pakandakla ko mga sambayang yan sa iko mga kapanambayang yan sa mga sunna na mga karinaw to sa uripan na kapapanalamat yan sa iko kadnan tano masaling gagaw makalimuon. Ginan pagampanganay upama ko mada ako manusya matago si iku manusia na keklusanon kedaon agyang ko to ibabagay ron no Allah turuan agu gunanao paganay sa agyang ko to Pitero o Shakik Ibn Ibrahim na agyang ko to kaya tiruan yanon sa istigaluhum bini'amati an syukriha ay manana ay buwa kapasangan tano na agyang ko to limur katano Allah na ditano matao manalamat sa agyang ko to inibigay niyan tano mga mnang tano mga kakayaan tano na upong ginan imasirog na mambatad na kedar ka agyang ko to isaw to kasabapan sa kedar ka agyang ko to inibigay ka Allah turuan nagu inibigay niyan agunan naon. Ikadwa atigo Shaqiq Ibn Ibrahim kasabapan sa sumanusya na ugli kabab at tawfiq keklusanon agyang kutua pamintuan agyang kutua tawfiq kuno Allah kapag yunin yandar ka sa agyang kutua mapi apanggulolaan ka ko kapag intaong ka sa agyang kaedunya na ikadon at Shaqiq Ibn Ibrahim waraqbatuhum fil ilm wa tarakal amal ay mana na so mga urip no Allah na pagkababayaan niran agyang kutwa diran di ka pagilmo mana na langon-langon akan nagka-ilmo na paganad na ka kabayaan ka akaso ang kaon wa tarakal amal na ugaid na ibabagakiran agyang kutwa kapanggalabakayranon so upama ko so ilmo
na aya kay baratan yan na marimpoong akayo. Marimpoong akayo. Na agiyang kutwa karimpoong agiyang kutwa kayo na aya din paninti pamikiran ka nakagisabobs ka marimpoong akayo na aya resultan yan na mapi akapagungan yan. Na so ilmo na uding ka, nggal baka sumyaswa ka, na aya kay ibaratan yan na makatitindag, amya ka pia-pia kayo, o gaid na da kamisyan, kakagya da akarupo ukaw na ungan yan. Da akarupo ukaw na ungan yan. Aya din akapi agyang kuto ilmo ka, na aya kamisyan, na agyang kuto aki panggulalan kaon. Sa din sa miyaswa ka ilmo, na aya ka kepurgian raka ko kiaso ang kaon nagyang ko taki kuatan kaon nagugyang ko to aki panggulalan kaon na barakatul umro husnul amal aya maana na aya ka pakapumbara katawala sa gyang kainibgay niyan raka kapya umor na miya kaswa ka na ipanggulalan ka sa tarutop si iku kapyan yan ipanggulalan ka sa tarutop si iku kapyan yan miya kaswa ka naging kuta miya swa ka na habang ka maptiro agyang kuta tao miya ka syahada, miya ka diploma upama na ana miya ka kuwasas kanyan na miya ka diploma sa miya ka doktor. Bapian to na nun ni ilmo, miya so ayan miya ka diplomon. Ugaid na aya ka ke, beluin yan, kepurgun agyang kutuwa miya so ayan na uwing gulalan yan. So tigtan mo, itutbik yan, ipanggulalan yan agyang kutuwa miya so ayan. Kakagya o din yan inggulalan, agyang kutwa miyaswa yan, din yan panggalabakan, kakyataguan sa ihmal, inihmal yan, agudiray nun yan, nagubyo kaliyan, na so kabubuklo ko din kakapanggalbaka sa agyang kutwa ilmo, amiyaswa ka, na alkaslo, makabaratu lil mawahib. So kadaray nun, agusto kabubuklo, na pakuburanan, o mga kamapian, inibugay ka o Allah ang mga kalbihan ka. Mangamnang ka ang mga kapasang ka. So inibugay ka o Allah ang mga kapasang ka, na umbuklo ka, kading kang galba ka, na minipakuburan ka, na minilabang ka agyang kuto, amanang ay inibugay ka o Allah, sabab sa agyang kuto. Adang kong kinggulalanan, dang katatbikan, dang kapamagan, o di na dang kaserbisyon, dang kausara agyang kuto ilmo, minibugay ka. Naginan subasaw mga lokostano ingaran tasus nang nadata kurang kanian ay mana namin itong kasamya kaswa na inibagag kaagyang kutwa kang gunairon o salakaw di salakaw o pamana deng kang galaba kaagyang kutwa kaya diplomaan ka nada akabarakat agyang kuta inibagay ka o Allah akapasangan ka amya pasad ka ilmu ka. So atigyan so ilmo kainutan mo pagusaya kakaginan isa kasabapan sa klusan rakaw Allah kedar ka agyang kuto inibgen yan raka aguna nao agut turuan may kuska na miyagil mo ka naroong kabutiaman na dang ka usara agyang kuto miyaswa ka na gyutoy masakiton sa ginawa. So atigyan so ilmo na makrunum bil amal. العلم مقرون بالعمل فمن علم عمله والعلم يهتف بالعمل فإن أجابها وإلا ارتحل عنه. So atigyan so ilmo na iyaden abun talian nagyang kuto kipanggulalan na kaon. Di makapumagay man agyang kutataw adami pumagay niyan. Pamana upama ko si ikutamok na suda tamok yan na di makapsisad ka. Nada taro tumambo. So da ilmo yan, nada mi pamagay niyan. Sa aya makapamagay pamas iko ilmo, nagyang kutwa akadedalman sa miya kaswa na mi pamagay ka agyang kutwa ilmo ka. Kaswatigyan so ilmo na diniyan di ituwat-tawagan. Upama na pagimbay niyan, naptawagan niyan agyang kutwa kang galabakang kaon. Na amay kuding katarimaan agyang kutwa kipsugun kaon, agyang kutwa ilmo ka ko kapanggal bukang kaon na kada agyang kutwa kabarakat ilmo ini bagay kaw kadnan ka makalimuon na gyuto isa
kiadal man yanon sapad sa kasabapan sa kedar kaagihan ko to at turuan guna nao klusan ra ka Allah agihan ko to tawfik yan na giabu akya babayain ka pisinganin ka agihan ko to akya pakala kay ilmu o gaid na watarakal amal waragabatuhum fil ilm watarakal amal na pagkababayaan niran so kapag ilmo na ibabagakiran agihan ko to akapanggal bakayan anon na nisisita nagu kailangan si kurip no Allah inutano di makapaganad kaaya mi pamabagayin ka na susisan raka kaso tigiran na suiptinda nasa din sa iptinda nagyutun isputian o ay iptinda ka na bugas na isputian na bugas na iptinda ka nasda na imang bu isputian nasda ada tananan kailangan na makapagilmo tano kaso ilmo na qabla al-amal wal qawl unaan o kanggalbak aguso katero na ay masakiton sa ginawa na miyakaswa ka na bangkada na tunonon sutigiran aging kana na ilambo ka na bangkada na pipurungan sa dang kapiking gunai ko salakaw di salakaw badigyang kai ilmo na miya kalala ikipantag na gumiya kalala arga kau pamanalalayon so kapag aluyatan nuron agyang ko to akabaluy agyang ko to sa timan ahadis ka sa timan ayat amatuntol ka sa timan amapanutul ka akaliwanaganon sa orip no Allah inumya ka paratiyaya inumya turo kasi inisabop Allah sa agyang ko to akatiro ka panakialiwanaganon na teofikan no Allah na inilahaman yan na rung kya sabapan akya pag-Islam yan na tumur ka adiso dunia agusto madadalmon katan sa mga kalbihan kalagyan ko to akapruma sa itano ko kapaganad tano kakaysa din mambu sa maso aka nagyutoy ka deliver ka nagugyutoy mi pamagayin kasoy ko mga tao kailangan agyan ko to nisisita kisempay nakakiran sa agyan ko ta inibigay ka o Allah akabarakat ilmu amya dalam mereka so atigyan so kapanggal bakang ka sa agyan ko to inibigay ka o Allah andawan o di na so kapanggal bakatano sa giyang kaya dunia na bang kapakalilipati amuna din so kaya tiro no Allah so Allah na isa kialo yan yanon si ko mga katiruyan natigina inna la nudi'u ajra man ahsana amala mataan atig wala as kami na diyami dadasan la nudi'u diyamin dadasan nagudiyami pagilangan so kipantag balas o mga tao asiran na mipiyang galabak sa giyang kaya dunia sa din sa mapanggalabak ka mapiyang sa giyang kaya dunia na dir ka to pagilang no Allah kaadin din kipantag yan akapi balas sa iko kapakataling matano sa alungan amore naswatigyan sukang galbak na wajibon ala kulli makhluqin na wajib si iko kalangulangwan o inadino Allah ang kaino to wa huwa tariq ila bulugil amal kakagyag to akapanggalbak tano nagyutoy lalan akikisampayin ka si iko singanin ka nagukisampayin ka sa gyang ko to asimalaw ka na ayamana na miya sabot tano agyang kai akapapagintaw tano sa agyang kaya dunia na isa kapakas lang ka sa maliwanag na agyang kuto akapanggalbak ka panaso karayagyan na usita no pagilaya si iko kapagintaw sa agyang kaya dunia na aya mapipikir ka asinganin ka na kawasa ka na mapanggalbak ka agyang kuto ukit akapkawasan ka na umambus ka na ya mapipikir ka na giyang kuto akapakas lang ka sa maliwanag ko kapakataling matano sa alungan amori na di sumala na mapanggalbak ka sa giyang kaya dunia na nakagiya bigang ka Allah sa kalaamnang kagyang kanan na inibgin yan rak akala amnang ka miyakaswa ka bupi anduno miyakaswa ka sa western miyakaswa ka sa gyang kai ilmu tano si iku agama na bang kadempyutos adang ka pamamagan nadar ka pa kambara kataw Allah aya kailangan na yan nisisita na gyang kanan na inibgir ka wala akapasangan ka na mi pamagayin ka kakna belangulangon ataw na inibgiro no Allah agyang kanan akalbihan ka pira-pira idi magilmo
na din yan kasaksis di pa kapas sa giyang kuto din yan di kapagil mo na isa mo hiba inibgir ka wala kapasangan ka naginan akinibida ka ko sa lakaw ka na kailangan nagyang kanan amyaso ka amito a ilmo si iko agamatano anta amito a ilmo amini myaso ka sa giyang ka iya western na mausar ka na si inka manggalbak ka na si inka mausar ko ikasuat na ikababayar ka ukadnan ka makalimon kamay ko dinan manggulawla, agyang ko tausar na kaagyang ko to ilmo, maana nagibo kaya pagilmo ka, na dang ka, galaba ka, inibagak ka, na paduto sa kasabapan sa so kailahamir ka wala katatofikin yandra ka kibabugan yandra ka sa gyang kutagunan na o turuan na iso to kasabapanon sa kapapasar ka kaklosan ka kakalaban ka agyang kuto atofik ka o Allah kaayunin yandra ka sa gyang kuto panggalaban ka mga pipya okay sabab pro na miyakaraniden agyang kaiya oras tano na gyang ko to anam ka klase Peter Oshakik Iban Ibrahim kasabapan sa kalkbir ka ko tofik ko Allah na namuto ka klase na ayabo mi usay tanuron imanto ko kakampatian na gyang kai dua-dua ayamaana na gyang ko to sa mga manusya na siisirambo sa gyang ko to kapaka diran limukiran no Allah na na disiran matao manalamat na ikadwa naging kuto warakbatuhum fil ilm wa tarakal amal ay buop kababayan niran naging kuto adiran di kapagilmo na ibabagakiran so kipanggulalan niranon na gyuto ikadwa na wabid nila insyaallah na sawfa ilki ilaykum al usbu al qadim sagyang kaiyakum apito gawi na isumpat tanurumbo agyang kuto ada tanuron mausay sa manuto na yalambaon nagyang kuto pat na pantakwala adam pan alam ba umortano sa makapmama sa itanubo sa agyang kaiya ko mapito gawi na sumpatan tanubo. Okay. Sa bapro na panalan salam tano nagupo panalamat tano paganayro na silam tano nagupo panalamatan tano so mababaloy kakatano loks tano City Division Superintendent ana Zenaida Unti Alonto Alhaja go so mababaloy waliul amar tano kay mashallah bugan silan Allah sa kabarakat kay gyang kay oras tano na inipaaburiran daktanwai kaden agyang kutasaw to dawa okay so mababaloy awaliul amar tano maana na so gobernador tano si Bombet Alonto Adjong Junior Alhaj okay panalamatan tano ago di tano di silan salaman so mga laki tano sa probinsya o lama council o Plano del Sur sa kapagulan ni Kiran agyang kutwalok sakan okay kakatano ko ilmo si Abu Anas Ansari Alim Ansari Abdul Malik okay so mga laki tano mambo si isa mga ulama si isa City Hall okay si isa city okay na di tano silan mambudi silan salaman ago pa penalamatan tano silan ako mga panaguntaman niran si iko di kandawa kapaguluan ni Kiran mambo agyang kutwa loksakan okay miyang guru-guruakan Sheikh Al-Alim Abdul Karim Siddiq so langon-langon ang mga pagariakan mga ulama mga alimat okay san ko mga darpa katataguan drakano so dinyo di ka panisakay si iko dawa na silan salam na kanskano so mga lakita no siran matatago sa Maidan at Muan okay na ginan imya kalala di tano di silan salaman ago pupanalamatan tano siran so mga loks tano mga kakatano siran ipanampang ay maanas isagyang kaya gobyerno na basiran din na pumugiwala sa kalamnang nago kala pangkatan nago silam nakan so mga gurwa
akan mga teacherakan, mga asdikay, mga sumalais, so mga ginawae, mga classmate, okay, so mga azharian, okay, so mga pagariakan sa Azhar, okay, salam rekano, umuasma katawang ko pamakinig kano, umuahalam. Langulangong kano din, so mga muritakan, mga gurwakan sa Maahad Rurugagos al-Islami, katawang ko minsan da akusan, sisang kano din sa madrasa, okay, salam rekanusan. Special mambuso salamakang ko principal akan sa Rurugagos Elementary School da sa Lakaw ki Ma'am Nuray Kais Batabor. Okay, salam rekasan pagarikulay. So mga abdakan mga teacher. Okay, salam Madam Isni Haya Batabor. Salam rekano. Salam ko mga bangsakan, mga panuganakan, mga wiakan san sa Islamic Municipality at Tamparan. San sa Matampay. Salam ko mga bangsakan, mga pamilyakan sa Bacolod Calawe, Bacolod Calawe, okay? So mga pamilya, mga okay, wiakan san sa emisyo, salam rekano san den langon. Riyang kumakan so salamakan daden siw inaknon kadan den obangsakan sa pangampungan Saranaw si den ko lumagaday ko bangsa Muro Homeland taman din ko lupa o mga Muslim kadandan o mga Muslim sa gyang kaya dunya sabab sa gyang kay orastano na kuana on air na program so tigtano plangkap na is alaalami okay nasalam din ko kadandan o mga Muslim special bo so salamakan ko atikulay pagariakan kababayanakan mababaloy coordinator rami si Okti pagarikulay Ma'am Zanayna ki Sabarat oktiakan salam rekaden okay so mga harmonika kan salam kiran so balakang ko tapar as si Alim Abdurrahman Sarunay Puli okay pakandud na kan rekano so salamakan giabo so Moriatonyo bangsan yo pamilya niyo sa Bacolod Calawi da sa Lakaw ki Umuhanan Warda Seben Masakal subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.